Muaj covid ces tsis laiv mus nrhiav noj nrhiav haus, tab laj los lawv kaw tag ces dam nplooj qos ntoo hau noj. Noj nplooj qos ntoo xwb thiaj li tham mab xaj. Siab luaj. Nplooj qos ntoo mos kawg, ob hnub no los los nag mas nplooj qos ntoo mos kawg na. Ib pliag hau tau ces nrog kuv noj seb qab cas na. Tau ntev kawg lawm tsis tau noj nplooj qos ntoo hau li lawm. De los hau noj na. Ob peb hnub no muaj muaj phaj nyaj covid ces tsis muaj neeg muag khoom, tsis muaj neeg qhib tab laj ces kawg nplooj qos ntoo thiaj pab tau xwb os. No na, de npau lawm, de npau ces muab cov nplooj qos ntoo tso kiag rau hauv. Kawg noj nplooj qos ntoo thiaj pab tau xwb ob hnub no. Rau qhov tab laj los tsis muaj neeg muag zaub li ne, ho yus los tub nkeeg tsawv thiab tsis ua zaub thiab ces kawg xawb tib nyuag ntsis qos ntoo ntawm tej qab vaj tsib taug no hau noj. Tab sis nplooj qos ntoo no kuj yog qhov qab kawg na. Ib pliag kuv mam tuav ib co kua txob qab qab ntsws mas hauj yau xyov tes yuav ua cas qab li lus. Thaum tshaib plab thiab mas tsis thav hais, paub tias qab xwb thaum tshaib plab tuaj na. Tuav ib co kua txob qhuav mos mos, rau ib co xab txob rau kom ho qhib qhib thiab mas qab tiag tiag. Hau kiag tib co ntsuab xiab no, yuav tsum tos cov dej npau npau mam li muab nplooj qos rau, nplooj qos thiaj li tsis daj na. Vib thi hau nplooj qos kom txhob daj, hau tau me ntsuab xiab ntxim qab ntxiag mas tos dej npau npau koj mam muab cov nplooj qos rau kiag ces koj txhob hau ntev ntev thiaj tsis daj thiab. Koj tsum hau kiag pab mam li 10 los yog 20 nas this no ces tsaws kiag cov nplooj qos thiaj li tsis daj, thiaj li hau tau ib co ntsuab xiab ntxim qab ntxiag na. Ciam kiag no muab tsaws kiag tib co me ntsuab xiab li no ntag na. Tam sim no tab tom npaj los tuav cov kua txob, tuav cov kua txob rau nyuag qij thiab ntsev peb nuas thiab rau xyab txob tib si thiab. Tuav cov kua txob qab qab tso mam li ntsws thiab mam li noj nej saib na. Ntxim qab kawg li na cov kua txob no. Vam thiab cia siab tias yeej yuav tsum qab xwb xwb. Tam sim no tau kiag ntag na. Tais no yog tais kua txob uas tas kuv tuav rau xyab txob tib si na. Ho cov nplooj qos ntoo cov no tib co ntsuab xiab kav mas pham nphoob ntxim qab ntxiag xwb. Tais no yog tais mov txua ntse dej na tais no. Ua qab tiag tiag li ntxim, tshaib plab thiab mas maj noj kawg li lawm. Los na, los peb sawv daws noj seb qab li cas na. Saib os, kuv yuav noj rau nej saib na. Nplooj qos ntoo, ua pham thiab ntxim qab tiag tiag li na. Cov kua txob no los qab kawg thiab. Tau ntev mam li noj nplooj qos ntoo ntsws kua txob no mas qab tiag tiag li kwv tij. No nyob toj siab thiaj muaj xwb na, nyob hauv nroog mas yeej tsis cia siab yuav pom cov nplooj qos ntoo no li na. Tam sim no kuj xa nws ntshiab tag nrho li no na. Tais mov, mov txua ntses dej no los ua nws du lug ti nkaus qab thuv dej tseem haus du lug thiab xyov los tshuav qhov dej me thiab. Ho tais nplooj qos ntoo no los tsheeb phaj nco lawg tseem xa nws du lug thiab. Ho tais kua txob no los ib phaj ua nws du lug thiab xyov tes cas kuv yuav noj kua txob loj luaj thiab sub. Li no mas lawv txhais tau tias tsis yog noj ntau no, noj me no lawm. Lam dag xwb no mas lawv hu tias noj loj no noj ntau no, tab sis txawm lawv hais li ntawd los tsis xav li cas, vim yus yeej noj loj tiag. Qab kawg na, xa nws ntshiab kiag li no ntag na. Ib leeg ntag, muab hais los kuj noj ntau kawg thiab tab sis kav liam, cov neeg noj ntau no xwb las yog cov neeg siab loj siab dav.